Wena Nkosi, nanku umntwana wakho Bawo phambi kwakho Nkosi, efuna ukwambulelwa Nkosi ingxaki yakhe. Sicela wena ke Nkosi njengomzali Bawo, sithi zibonakalise Nkosi, umsize umntwana wakho, ngoba uthethile Yehova ezwini lakho, wathi nokuba yintoni na Nkosi esawuthi siyicele egameni lakho Bawo, wena uzawuthi uyifezekise njengomzali. Nathi ke Bawo siyacela Nkosi njengomzali, sisithi nceda Bawo umntwana wakho, menze Nkosi le nto ayifunayo Nkosi entliziyweni yakhe yenzeke Bawo. Khanyisa Nkosi, uveze yonke Bawo le nto ayifunayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Singayaphi na Nkosi masinokusuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila Yehova afumaneka kuwe. Nkosazana, uThixo into wandibonisa yona apha ngesikhathi sithandaza thina. Andithi utshatile? Ewe tata uThixo, nditshatile. Ya, umyeni wakho ukhona umntwana amzala ngaphandle. Lo mntwana njengoba emzala ngaphandle, lo mntwana akamazi utata wakhe. Lo mntwana umoya wakhe akaphumlanga. Lo mntwana uyahlukumezeka. Into ekufuneka yenzeke, kufuneka uthethe nomyeni wakho afumane laa mntwana ukuze wena ukwazi ukufumana abantwana, ngoba xa engekabuyi lowa mntwana umoya wakhe ungekakhululeki, awuzukwazi ukufumana abantwana. Ndizokwenza njengoba usitsho, ndixakekile ubona kangaka nje. Nempilo phaa emva asisaphathisananga kakuhle ngenxa yokungazali kwam malunga nale ndlela ochaza ngayo yalo mntwana. Khawundiphe icebo ke, ndenze kanjani ukuze iinto zam zibe ziyaphumelela, ngoba ndihlupheka nyhani. Oh, inye ke nkosazana into ekumele uba niyenze nomyeni wakho. Kufuneka uba yonke imihla nithandaze ngecawe, niya ecaweni ukuze nikwazi ukuphenduleka ezintweni enizifunayo, ngoba noThixo uthethile ezwini lakhe. Wathi uThixo nakuba yintoni na enothi niyifune kuye, niyicela ngegama lakhe, niyothi niyifumane. Ndithemba njalo ke nkosikazi ukuba nizawukwenza njalo. Ndibonge kakhulu. Ndizawukwenza kanjalo ngoba nyhani ndixakekile. Caba ndochithekelwa ngumtshato ngendlela endibona ngayo. Kodwa ke ndizokwenza kanjalo. Ndibonge kakhulu. Mandihambe ngoba nezulu ingathi liyatshintsha. Bendiyodlala kulo Anathi. Udlala kulaa mzi? Phaa kwabulawa umama? Hayi mama, kwabulawa umama wam. Utheni udlala kulaa mzi? Soyathakatha nawe? Ngoba abantu bakulaa mzi bayathakatha. Sendingenamdade wethu nje, mna kungenxa yalaa mzi. Bantu bakulaa mzi budlala nabo. Ndiyaxolisa makazi. Uxolisani? Ngendiphinde makazi. Mama, watshiya ungandixelelanga igama likatata. Namhlanje ndiyintlekisa, ndibizwa amagama angafanelanga. Kuthiwa ndiyathakatha. Ndingazange ndayenza loo nto. Ndicela nawe Thixo ukuba ndakona, ndicela undivelele undikhanyisele kuzo zonke iinto endakona kuzo. Ngaphakathi. Anti, molweni. Molweni mntwana wam. Kunjani anti? Ndiyaphila, unjani wena? Ndiyaphila anti, bendicela amanzi. Hlala apha yena ukhelele. Ufike ndiphaka ndibhizi mntwana wam. Yhu, andibhizi ya. Yima mntwana wam, ndizokukhelela amanzi ungakufike ndimaxhaleni. Mina mntwana wam bamba, nanga namanzi. Enkosi makazi. Hayibo, wakhangele ngathi ulambile nje wonwabanga. Ugqibele nini ukutya? Kudala makazi. Ungowaphi kona? Igama lam ndinguAsive Valela. Asive Valela? Asive Valela? Ewe. Ukhuzanise nomntana omdala kangaka? Ndamkhuzanise. Ngutata wakho. Utata wam? Mntana wam. Oh, ndiyabonga anti. Wo! Kutheni unganxibanga jezi? Andinampahla anti. Yiyo andizokhapha mntam ndikubonise utata wakho. Utata wakho usekhona, uhlala lapha. Oh Thixo bendisazi ndizolifumana igama likatata. Enkosi anti. Umntana kabani lo? Ngoba awukhuzani bhuti. Hayi bo, ukhuzani? Ndiyakuxelela ukhuzani senomntana omdala kangaka. Tyhini. Oh, ndiyakhumbula ngokhuzane ndixelela lo mntwana. Intona ke akamazi buhlala ndawo. Wangatshoni na bhuti ngoba ndiyakudala lo mntana wam uba utata kakekho. Eyi, bubudala mantadewethu, ngoku ndalibala yonke loo nto. Hayi ke bhuti ndisamkhapha wethu ndiyombonisa ukhuzani. Akamazi notata wakhe lo mntwana. Oh, ucinga into entle ke dadewethu, ngoba ke kumele umkhaphe umntwana lo azi utatakhe uba uhlala phi. Hayi kuhle ke bhuti ndisihambe ke mntana. Mntanam, naku apha sesifikile uyabona ke, naku apha siyakhona. Ndiyabonga anti. Ya, sesifikile. Yho, uyabona uba kude? Yho, kukude. Sendikhathele ngokukhathala. Yho, khululeka mntwana wam. Awunayo na wena ijezi? Hayi, kude mntwana wam. Yho. Andikhathelanga ndihamba. Qoqoqo! Ngenani. Yini kufezeka? Ubekwa intoni ekhapha? Ungandixelela awunqabanga. Ndizona wethu ndixakekile ndithi kaloku andinamntwana ndizawuthini ndizimele. Yho, hayi mntanam. Yho, hayi. Umntwana umthatha bulala abantu abakho bebadala kangaka nosaba nomntwana omncinci kangaka. Yempela ndihlutha ngulo mntwana ufika phaa kwam. Akanxibanga nejezi. Uthini uba kuyabantu? Ulamba utshani umntwana ukhabathekile kukulamba. Ngumntaka bani uphunina ebhenuse. Yima ndikucacisele mafazi ndisenendaba yalo mntwana. Lo mntwana ngumntaka kaKhuzani. Yho! Ngumntaka kaKhuzani? Ndiyakuxelela. Awusukume. Lo mntwana ufike Wathi engumlambathi lo mntwana wokulamba. Khawume ungekagqibi mandifowunele uyise. Hayi ndifowunele ke hlala phantsi ntombazana ngeke. Ukhathele lo mntwana. Yho, ngeke kaloku. Tata uvalela. Yiza ngoku apha ikhona ingxaki apha iyadingeka apha endlini khawuleza ngoku. Kungcono ke mokufitsha yiza ngoku apha endlini. Uyeza ngoku masimlinde sesendlini. Hayi bendizomlinda ngoba ndiyayifuna le nto ilula. Ndethusile khawuzohlala lapha wethu. Kunjani? Kuhle tata unjani? Siyaphila. Ubizwa ndim kwethu. Ethuswa ndifeze kofika kweli khaya. Awuchazi nabisi mfazi. Ndizohlala lapha mntana. Tyhini madoda. Okanye yeka ndihlale apha. Sinezivakatshi. Hlala apha. Ye. Hayi ke. Uzohlala ngapha mntanam. Ubani umntwana lo? Ngoba ndifuna nindibone, mandithathe isitulo ndihlale phantsi ngeke. Ndichaza. Madoda. Yintoni endiyibizelwayo madoda eKapa? Tata ndize apha. Ndizochaza ngendima yalo mntwana. Akagodoli Thixo lo mntwana ufike phaa endlini. Ufika ulambe ungumlambathi umntwana, ulambe uyinqaba. Uthi uthini na ngoku? Ndiyakuxelela, ndithi ke lo mntwana ndiyambuza uba ngumntaka bani. Athi lo mntwana ndingumntaka Khuzani. Ndithi ukukhuza umntwana semkhuzani senomntwana omdala kangaka. Hayi bo. Ndiyakuxelela ulambe ungumkhaba lo mntwana. Kuthi Yho, Thixo madoda umntaka madoda. Yima, ngulo mntwana lona lo. Lo mntwana uThixo iphendule imithandazo yethu. Madoda, yho, umntaka madoda, yho, Thixo madoda, yho. Yini madoda? Yho, hayi mntanam, fikele ekhaya apha. Hey, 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 madoda. Umntam, uya, awuvela kwawo. Nalo phawula kwam. Irethi kaloku nje. Samthelela nje ubutshilo masihambe ngoku se. Right, ke masihambe nawo umntana lethu. Yho. Hey. Ndiyaphuma. Ye madoda umntanam. Hey, ndiyaphuma. Hey. Angefani na. Ubuthi ngabe tsho ngubani igama lakho ndila liyaphuma eligama pha kum. Ndingu-Asive. Ungu-Asive phela ufunda bani? Ndifunda ugrade 5. Uyazama nje. Inhlalo yakho ibinjani mntanam pha kukhona? Oh. Usana lwam madoda. Ndiyavasiswa, ndivuswa, ndibethwa. Into imbi bese andazi mathini. Ndiyabethwa andityiswa. Ngumalume wam uThulane ebesendinceda. Andinike ukutya. Oh, yini usana lwam. No-anti, u-anti Fezeka ebendinika ukutya ukuze ndifike phaa ndacela ukutya wazondizisa. Oh, umntana uyabona mfazi. Khululeke ngokufikile ekhaya kodwa uzohlupha uzokhula kufana nabanye abantwana. Hey uthi umncinci kangaka ube sosenza imisebenzi engaphezulu. Uyabona nkosikazi. UThixo uyiphendule imithandazo yethu nami uzotsho ndikhululeke kwesimo ndikuso. Hey. Ndivuyile uvuyo olukhulu. Uyabona ngoku ndikuxelele ikhululekile yonke lana. Ingenzeka into yokuba ngoku sizolamisa ngoku abanye abantwana. Ndikulele tata kuzomele kusasa sekufunela isikolo esitsha. Izokhululeka ingxaki. Uniform ngoba ezi zimpahla zakhe ezi ngoba akanampahla. Ngomso ndiyomfunela isikolo. Hey! Hey madoda. Aw, ndiyigqibile. Mfazi. Hey. Ndiyakubulela uThixo uyasebenza. Uyasebenza. Yabona umntana msemngakanani ngoku. Ngokufika nje kuka-Asive wava uThixo ukuphendula kwangoko ndafumana lona umntwana. Uyabona nangoku ukubuya kwa-Asive? Hey. Hayi inyembezi zethu. Kodwa ke ngosendifuna umntwana inkwenkwe uba ngamantombazana ilana omabini. Ngathi ke ndingafumana inkwenkwe ke ngoku. Kodwa ndisitrongo kodwa mfazi, yebo? Hey, hayi ke icacile le nto uba yayinento eyayinayo kwasekuqaleni. Yabona ungabikho lo mntwana. Hayi kwavele kwenziwa umnyama kodwa ke ngoku uyabona ngoku. Ibincinci nje le nto. Hey, mfazi. Kulungile tata. Hayi ngeke. Yabona ngoku sesifumene umntwana. Yabona ngoku. Yo, iqinile umama. Huku dzangu dzichakurawo, gorangu remuriwo rinokuwa.